sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay lakuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan Adoris. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Tinak istoryaan ita ket may papan iti inauna nga anak mi. Ti ammok ket pinadakkel mi ida a nasayaat. Kang runaan iti amin, pinadakkel mi ida nga dabuteng na iti Diyos. Nakitakmet no kasano ti kinagaget ken kinaresponsable ti inauna nga anak mi. Gapo iti kinagaget ng agadal, iso ti kanayon nga agtapuan iti klasida. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti maudi ato kadti high school ni Christian. Kastoy man dagiti pasamak. Mangantayon tapno saan alumami isti sabaw. Christian anak, pakiikam man itiin na po iti plato dagiti addim. Wala lang. Nayunak pa'y kaditiin na po yung Grace, Hana? Huston manong, basit lang ti inapoy ko. Ngam adwam ti sabaw na Oray siyak manong, thank you. Amoy o anak ko, ora na bambanog ka nagapoy talon. Mapukaw amin na bambanog ko no mabuy-buyak ti kinaragsak yung agkakapsat. Pudno ti kino na ti amayo, anak ko. Uray simple lang ang ti panagbiag tayo. Naragsak. Ngamin, kumpleto tayo asa nga pamilya. Di kaya danag, tatang, nanang. Taigad ko tagadal. Iti kasta, makagraduarak. Katinton makagraduarak, agbiruak to iti trabaho. Saan kayong tumot na marigatan ngagtaltalon? Ay na, saan da kami napanunutan anak ko? Tinapatag, matungpal mo da kita rapaap mo. Di kaya agso iti kasta, tatang. Ngamin, amin nga rapaap ko kat para iti pamilya tayo. Kaya't ko tagipatak diri ti dakkel a balay. Diyan nga agtedted, no tiyempo ti pa nagtutudo. Agpaiso manong, addanton bukod ko a kwarto. Katwa na. Basta si Kading. Kaya't kumatiagbalin ang maestra, nanang, tatang. Iti kasta, adun tumot ti matulungak nga estudyante. Malawunan, anak ko. Angam kanayon nyo kumaalaglagipan. Nga amin nga arapaap nyo, katrumbeng nalaang abuyugan nyo iti kinagagat. Kang runaan iti amin, buyugan nyo iti panagkararag. Saan lang ababaan iti kinagagat, kin kararag. No dikat babaan iti panagmaymay sayong agkakapsat. Uray anyan to kumati mapaspasamak. Agdidin na tayo lakta. Kat agmaymay sa tayo amang sarangat. Kadag iti panubok iti biyag, anak ko. Christian anak, rabiin apay adi ka payla ang mapanmaturong. Aramidak pa ita assignment ko, nanang. Ken, agkit-kita kiti scholarship ang mabalin ko apag-applyan. Anak, saan mo matkat anas kan nga akon amin? Nanang, kas inauna nga anak yo. Responsibilidad ko dahito eh. Amok tirigat kin sakripisyo yung agtrab-trabaho kinitatang. Numaminsan, mapampanunot ko pa'y kidintag sardeng nga agadal. Itikasta, matulungan kayo di talon. Ay saan na anak ko? Pangaasim tadi ka agsarsardeng nga agadal. Agadal kayo ang naimbag. Taday talaang ti maipatawid mi kada kayong agkakapsat. Kasano ngay no jak kabalan, nanang? Kasano no bumagsakak? Kasano no sa anak amaawat iti scholarship? Anak, Nanang,
Kaya't ko tagbali na pagwada ng kabsat kada Grace kinana. Maawatan ka, anak. Ang saan mo met ama sapul ti agbalin a perpekto, tapno agbalin a pagwadan. Panagkunak ket umdasan ti makitkita da kinagaget mo nga agadal. Kaya't ko tagbali nga inhinyero nanang. Kaya't ko tagdisenyo iti balay. Diyan na tibker ti pundasyon na. Iti kas na, awan to ti pamilyang agdandanag amay tayab ti bubong na, tunggal at dadumtang nga bagyo. Mamati akabaalam dayta, anak ko. Ket namnamaam nga da kami laeng dito'y nakasuportakan ka. Ay na, agyaman ak nanang. Ikarik, aramidag amin nakabalak para kada kayo. Para kada iti kakapsat ko, kan para iti mismo abagik. Umay kan lakay, agtugaw ta. Puan bakit? Valedictorian! Christian Estolas! Manang Grace, ni Manong kita darasam. O di ba? Kunak ngamin ken ka, ni Manong ti valedictorian. Naglaing kaya ni Manong Christian. Anak ta dayta, Ruel. Anak ta. Puan bakit? Amin da kita pamadayaw. Kat bunga ti kinasalukag na nga agadal. Ayos, idol. Nakalalaing ka talaga, Manong. Congratulations. Thank you, ading. Ayos! Valedictorian ko naman. Congrats, Manong! Thank you, Grace, ading ko. Ipagpanpanakil da ka, anak. Pudno ti kinuna ni nanang yo. Talagang ipagpanpanakil da ka. Saan lang agapo ka dagiti medalyam? No di kat gapo iti kinapintas ti panagpuspusom. Agyaman ak tatang nanang. Rugi pa lang dahito ti baligik. Inton umaya pa nagsisirek. Kolehyo akton. Un anak, ituloy mo ti agadal iti kolehyo. Kat kas iti nakunak iti kankan. Adda kami laeng dito'y ang nakasuportakan ka. Manulangan nga daw ti palabsan. Mapana ko ni syudad. Uwan nga rod, Manong. Awanton kadkadwami. Kailiw da kan tulakit di, Manong Christian. Kuma, makapan kamin tumat ijay syudad. Anya, Manong. Kayat ko pa'y timapan ijay sa bali apagilyan. Aga brudak to, Manong. Kayat ko nga minti agbalin a doktor. Iti kasta, makatulong ak kadag iti tattao ang masakit. Adu ti kayat kong aramidan inton dumakelak, Manong. Amo maling ko. No talaga nga darapaap mo. Matungpal dayta. Nga uray saan ka nga agabrod. Basta lakit di agsalukag ka. Sika ngayon, Grace. Anya mo terapaap mo. Kayat ko ti agbalin ang maestra, Manong. Kayat kunto nga ibaga kadagiti estudyantek, no kasano ti kinapatag ti edukasyon. Ibagak to nga agadal daan na imbag, kas iti aramidan tayo. Mamatak ang matungpal amin dagiti arapaap tayo. Basta aggaget ka nagsingsingpet tayo. Wan, Manong. Into na da ako ni syudad. Di yu suksukirin da na ng kantatang ha. Wen, tungpalin nyo amin nga ibagada kada kayo. Wan, Manong. Wan, Manong. Very good. Ora adda ako ni syudad. Agmay-may sa tayo latta para kadagiti arapap tayo. Ora adda ako ni tadayo. Adda kayo latta iti puso ken panunot ko. Congrats, Brown! Damag ko si kaman ng titapon iti klase tayo. Thank you, bro. Kahit mo ka tayo, tamapan tayo ag-celebrate, Brown! Ha? Ay, kwa. Inton maminsan ton, bro. Eh, sus! Di ka kadi agdanag! Tamaminsan laeng mag around! Pangpaikat iti stress! Ha? Basit laeng, bro! Iti kasta! Mapadasan mo't ati mapadpanasan, main! Saan mo ma-enjoy ti college life mo? Naawang ti tagay na, bro! Sige ah. Yung maminsan lang around ah. Wow! Danag mo na yan, bro!
Ante Brown, padasan Mike. Ha? Ay, saan bro? Okay ako dito may isa, botelya beer. Saan mabalin bro? Nain-enjoy mo't laan, nuraman ang dayto. Ngalan, ako mo titakas na no padasan. Maminsan laing Mike. Alam. Aptong. Relax lang, aming abraw. Lagi-lagi pumasaan kan a high school. Wow, grabe. Kastoy gayam ka enjoy tagsuso. Unak to, paikin ka nga enjoy ka. Di mo pagsasarunwan uminom ka pa, bro. Kargaan kong di baso ma. Antang, cheers! Cheers, bro! Oh, apa kasta tilang ang bakit? Kasalamatan talagang gamay. At naawat ko nga awag manipod iti pagadalan ni Christian Lakay. Oh, apa ka no? Adda ka di barikot? Kanayon ka no nga ag-absent jay anak ta iti klase na. Imposible Amo ka sana marami ti anak ta na ita? Ruhel, Tinasaya at agpasyudad kain ton bigat. Ingka kitaan ti anak ta ije dagos na. Punkam, nupod no timba ka timawag ken ka bakit? wan Lakay, talaga akas ta ti planog. Mapanak at talaga ijay syudad. Mapanak ijay dagos ni Christian. Ayos! Mayat gaya mo talaga. No. Makapabang ari tirik na. Anya ti kayang asawan da ito'y Christian. Ha? Nanang? Anya ti aramidam anak ko. Apay anasumok mo beten ti agbisyo. Ha? Una yan ti kasta nga itsuraem anak katugaw iti flooring ti CR dito'y boarding house mo. Anya da nga angot ha. Ay una yan ti kasto'y anasang patak. Ang kaiwara dagiti bote ti arak. Tagtaga rin nanang. Di kay kadagdanag. Takabay lang ka kontrolan. Anak, saan da ka pinadakkel tapno dadaulom laeng ti bagim gapu iti bisyo? Ayan ti anak mi anapnuan iti arapaap. Ayan na, Christian. Sorry nanang. Panagrik-nak namin kat nabambanog akon. Nagrigat gayam ti biyag dito syudad. Nagrigat agadal. Makapa-stress. Makabanog. Nagado ka parikot. Siyempre, kahit kulang ti makalipat, ura pagbit lang nanang. Wen, adda akong dita, anak ko. Agam saan abisyo ti solusyon iti bannog kan parikot mo. Dayta kumati kanayon mo alaglagi pen, anak. Sorry nanang. Sorry. Aguray ka. Kasla ni Christian magtinakatugaw iti ayanti kay. Ay sus, nabartag man siguro day tangaubeng. Ay tinasaya at asitgak. Narigatal, amangan kit di numaiturugan dita. Katadap ay dakas ama pasama kan kuana. Christian baraw. Oh, Christian. Sino ka? Tumakder ka ditan, Barok. Umunag ka, tamangan numalamiisan ka dita. Sapay naglamin ti panawon ita. Kabaalam ka, day. Well, gabala. Ha? Ay, Christian!
Da kayo kadi ti ina ti pasyente? Wundok, anya tinapasamak iti anak ko. Na-overdose ti anak yu, ma'am. Anya? Naimbaglaangan ta na itaray adagos dito ospital. Tano saan? Amangan no adandakas a napasamak iti anak yu. Mabalin ka di ang makasarita ti anak ko, Dok. Wan, ma'am. Mabalinan. Sige, umunag kayo laang. Christian anak, agyaman akta nakapuot ka matlaangan. Nanang, Wan, siya nga ron. sa dinutayan ko. Handa ka dito ospital, anak. Intaray na ka ti landladim dito ospital. Inawagan da kami, isungad da kami matita dito eh. Sorry, Nanang. Sorry. Isublim ko matisigod a Christian, anak ko. Pangaasim. Nanang, Okay lang mat nga uray awan ti medalya. Wano pa madayaw ang maawat mo tunggal graduation. Maawatan mi mat no kasano ti kinarigat ti agadan iti kolehiyo. Napatpatag nga amang ti biyag mo, anak ko. sorry, Nanang. Sorry talaga. Sinayang ko tamin. Sinayang ko tirigat kan sakripisyo yun. Sorry. Saan pa'y anala daw ti amin, anak? Pangasim ta di mon urayan nga adda pa'y dakdakas a mapasamakan ka. Sa kanto agbalbaliw. May salang. Wen. May salang. Promise. Itakas na. Sa anak ng pigargar. Sa dino ngayon tayo na. Sana mabalin. At talang dito tayo dyan. Pengawan matan. Sana mabalin dito. Sana. Pangasiyo na lang. Kaya't ko ba paminsan lang. Please. Christian, anak. Pangaasim tabong kakanyak. Saan? Basta. Kaya't ko pa Kaya't ko. Isumay kandak. Ikandak, please. Please. Pangaasim tadi ka agpaabak iti marikit na. Agparmag na kumaanak ko. Bisyo lang dayta. Pangaasim talabanam. Amok akabailam dayta. Sana lang. Jackson ka ba ilan? Saan? Christian, anak ko. Dinadahil ako si Baging. Siyagmat lang, amis mo tinang dadahil kadagitarapaw ko. Dinadahil ko di masagbayag na lang. Dinadahil ko di biyag ko. Tinasaktan kayo na lang. Awan sirsirbik nga anak. Awan na. Kasla di da kakabailan a basta ibatilatan dito'y anak. Di kay kadagdanak. Tagsingsing putak dito'y nanak. Kan may isa. Sandak mo't abasta ibati dito'y akasi di ibagbagayo. Kahit yulaan mo't amaurnos ti biyag ko. Saan ka di? Kita anak iti diretsyo, anak. Kita anak. Mata iti mata. Tatang, Iti ubing kapay. Mabuteng ka amag na iti atidtog a hanging bridge.
nga sidag iti talon. Malagip mo pa'y kali. Uwan, tatang. Ket kunak itikeng ka, adi ka agbuteng. Tadak lang matamang kibin kan ka. Igam ko ti imam. Basta saan ka laeng nga umibat kanyak. Ket nakabalasiw ka iti dayjay ahanging bridge. Ita, saan ko na mabalin nga igaman ti imam? Saan da ka mabantayan? Tagnaid kan dito rehabilitation center. Tatang, Kayat ko, at di ka umibat ako mararag iti Diyos, anak. Iso timang tulong ken ka. Tapnumang saranget kadag iti panubok iti biyag, anak ko. Mamati ak, asaan pa'y analadaw ti amin. Kat ikarik, nga urayan mi, ti iruruar mo dito rehabilitation, anak. Husto ti kinunan ni tatang mo, anak. Saan ka ngagmaymaysa? Adda kami laeng dito'y nga agur-uray iti iruruar mo. Kat iti iruruar mo, mamati kami anaan-anay tumeten ti panagbalbaliw mo. Christian, anak ko. Dua abulan meten manipod simrek iti rehab ti anak ko. Kaasi ti apo awan pay met tinagbalin a parikot. Isu na laeng taad dalat tamet dagiti gundaway a madandanaganak. Kanayon ko a pampanunuten nuan niya ti kasasaad ti anak ko iti uneg ti rehab. Jak met maliklikan ti agdanag nang runa no mapanunot ko ti bisyo na. Kanayon kumet nga ikararag asapay lakuma ta agbaliw metlaeng ti anak ko. Iti kasta ket ituloy na ti agadal apaman arumwar iti rehabilitation center. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Doris. Ken ka pagayam, Doris. Agtalag kayo iti proseso nga ipaay ti rehabilitation center. Kang runaan iti amin, pagtalinaadan nyo ti komunikasyon kan suportayo para kani Christian. Ngamkit di, saan nyo aliplipatan nga addapay dagiti duangan nakyo. Ipaayan nyo ida iti atensyon. Uray kasjay ti napasamak kani Christian, saan ko mga agbaliw ti panangipatagyo ken kuana kas naganak na. Ad-addapay kit di kumanga ipatagyo daytoy, iti kasta ket mariknana nga uray nagbidot ket saan nga agmaymaysa. Ngamin, adda kayo latta a pamilya na anakasuporta ken kuana. Alakastan pagayam, Doris, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag